Ewe, my country people o, make una come see wetin person e dey do person o. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human beings. This one na we dey call Bosha, the highest authority of the highest order. Who dey zuzu zu no dey here, na who dey zuzu na him dey here o. Guys, make I tell una something. I wan tell una one thing wey una no know. Make I tell una something wey una no know. I know that this will happen. Una know say Mr. Obasi talk am say he dey fear for his life. He say different number go dey call am, dem go dey threaten am. So me, I know say this one wey Mr. Obasi come out this evening, I know say trouble go dey. I know say e go be wahala upon wahala today. I know, I'm expecting it. Okay, look now. They go send somebody for this man. They will. So when I hear am this evening, I am not shocked. I am not surprised. Because I was expecting to hear this kind of news say, see o, they don come for Mr. Obasi. They don come. The man talk am. He talk am, people say, no, no fear. Say he dey fear. He say he dey fear. Say these people dey threaten am o. Say, but he no mind. Say make dem kpai am, dem wan kpai am. He was saying it. Una know say Mr. Obasi, if I want to be completely honest, na force dey force am to come out today. This man is scared, very scared. He dey fear. He dey fear for his life. You know say some of una, you are not in Nigeria. People dey lost. Nobody go see am. People go lost. You no go see the person again. Things dey happen. I'm telling you, my people, I beg you. I beg una. Make una protect that man. Today, he came a live video to come expose these people. But people were scared. Say, wetin go happen to this man now? After the live show, now wetin go happen to am? You see? People come dey fear. Because they don't know what is going to happen. But anyhow wey something wan happen, I pray for am. That's all I can say for Mr. Obasi. Prayer. We will keep on to dey pray for Mr. Obasi. Because wetin this man dey go through, nobody understand. The man dey suffer. Do you know what it takes for your own fellow man to collect your wife from you? Do you know the embarrassment? Do you know the shame? Say you go see your own wife, another man go take your wife away, that you cannot do anything about it. Because they are famous. They have money. They are well connected. Yes. It's true. They are well connected. You are not. When I tell una say for our country, power pass power. Did any of you believe me? I tell you say if you no get money, you on your own. If you no get money, you are nobody. Nobody is going to fight for you. But if your papa get name, if you are well connected, you go see people will support you. People will even fight for you. To their greatest surprise today, guys, the way people came out to support Mr. Bassey, the thing shocked them o. They no believe o. But inside that support, people dey support am. Mr. Bassey mind e no reach ground. The man still dey fear. E still dey scared. I no lie you. E say e no know wetin go happen next. So according to the information wey I hear, please, if you know where this man dey live, check on him. According to the information wey I hear, fear no go let am talk am for social media. Since this evening, people dey threaten am. They have been calling him and they dey threaten am. So his life, e dey for dead there. My people, una dey hear me so? Una dey hear the wahala wey dey for ground? So now, they say he was even receiving different, different call, receiving different, different call. They receive different, different call today after the live show. So now somebody come advise am say, just comot for house. Somebody come genuinely book hotel for am. Say make him comot for house, okay? Just for a fresh air. The person come pay for 1 week. People really want to help this man. People really want to help him. They want to help him with their full chest. People really want to do something for Mr. Bassey. Now, the matter wey dey for ground now, that I wan let una know. The phone has been ringing, no stopping. Juju Ekwensu is not happy because he came out to talk. So Juju Ekwensu is not happy. Oga Odogwu is not happy. So if you see, with that way they dey live, they were trying to stop that live. They were trying to stop him. They were trying to stop that live. They were trying to stop him. My people. Wahala e dey. So they say on his way going to that hotel, another person, he come, as he come out, make he dey go, he come feel like say somebody dey follow am. He come talk back, go back to house. So that day he come call him friend say, ah, e be like say somebody dey follow am, but that one come say maybe like your mind, like dey deceive you. Maybe like your mind, like dey tell you say you no sure say somebody dey follow you o. Say really? He said yes. Say make you no worry. Say like mind, make you dey go. That come tell say how many of una follow? He come say two of his friends plus him three. Then they come say, okay, you go. My people, na so they come go. Guys, as they dey go, like car just open. They say make he enter. I say, he no go fit enter, he no know na. No be they come show us something. Like, enter. Say, what about your friend? They say, no. Say their boss, like, he send them to come bring am. He want talk to am. Like say, he no fit go without him friend o. He said, yes, you can. As he come see say the arguments were too much, no be come follow go. Him friend come begin panic. So when him friend come begin panic, he never come run go police station. He come go there, say, here the friend dey go hotel. Some group of boys open car. Say make he enter. They don carry am comot. Like police say where they pass, he come show them. So na so they come begin dey find this man. They come dey find am. They no see am. So where they for dey find am so, where they no see am, like somebody come inform the friend say, ah, ah. The only way wey e be say una go fit see this man, if you arrange the way Ekwensu and Odogwu, this man will come out. If not, forget about him. That's it. If you arrange the way Ekwensu and Odogwu, the man will come out. When you concern the way Ekwensu and Odogwu, he said, follow my instruction. If you follow am, you go see am. I do, I go say, okay, oh, no problem. Like I go tell police, say police. They said, if you arrest Juju Ekwensu and Odogwu, shake them, accuse them, leave them, they go pay. Say we go see our man wey we dey look for. Like police, 'cause are you sure? Police don find everywhere, they no see am. I said, are you sure? He said, yes. My people, true, true. Like friend o, he go arrest Juju Ekwensu and Odogwu. My people, he arrest the flat straight on. Wetin we do, wetin we do? They say they dey find Mr. Obasi. I say, ah, if they dey find Mr. Obasi, wetin concern them? They say police say because we believe say you know where they dey. Because they know. They don't know where e dey. Like police come say, if we find out say una get hand for the matter, una no go believe wetin go happen to una. Una dey hear me so, my people? So You know what they do? They come release them. They let them go. You won't believe it. They come release them. As they release them, police said if we not see am within 2-3 hours, we go rearrest una. You see the trick wey they work, wey they use, e work. My people, they release them. Come give them warning. E no reach 1 hour. Mr. Obasi call him friend say, "Ah, where you dey o?" Adama say, "I dey police." Then say, "Okay, come meet me for hotel. I dey hotel." Now the man come go hotel. As he reach, now he friend come tell am say, "Ah, who be those people wey come carry you?" He say, "Ah." He say, "No, no." Say they carry am o, go one warehouse like that. They ask am question. Why did he go to social media? What is he discussing? What is he saying? What did he tell people? You see how? Say like wetin they call the answer be that. Why this, why that, why that, why that, like that. Did they beat you? No. They touch you? No. So just like that, he said yes. Say surprise wey he receive phone call. Immediately he receive phone call. Like tell am say make he dey go. They come carry am, put am for car seat, drop am for road. He say, "Why they beat am?" He say, "No." They no even touch am. But they dey threaten am say make he no go social media again. Make he no go talk again. Like, 'cause, okay, make we go police, go tell them. Now the man say he no dey go police. Say no go. My people. Now wetin happen today o? Na so this man waka today. I hope una don see wetin person dey do person. That talk wey they come talk today dey pain them. They don't even want him to come out to come and talk at all. They want to shut him up. They don't want him to come and say a word on the social media. Can you imagine? My people, wahala dey. Wahala, wahala. So, Odogwu, you get mind dey sleep with somebody else wife. And you get mind to come and do preaching. You come preach, dey lay curse and swear for people wey dey take somebody else wife. Now, the thing still dey surprise me o. They dey tell me say people dey do something, they go dey lay curse. I think say na joke o. That is exactly what we are seeing right now. Wetin you dey do, and you dey curse people on top, and na you dey do am. Fear who no fear human beings. My people, I greet and I salute all of you according to your time and your location. Please share this video, love and like it. I'm glad that Mr. Obasi came out to speak. People don't even know the pain and the torture and the suffer wey this man dey go through since when they collected his wife and his children. Odogwu, why? Why do you have to do this? Share this video. God bless you all. Bye, guys.